Evet arkadaşlar, bugün Nisa Oto'da C200 180 kompresör aracımıza bakım yapacağız. Mercedes'imizi görüyorsunuz. Burada yağ tapasını boşalttık. Yağ tapasının olduğu bölüm bu taraf. Ondan sonra yağımızı boşalttıktan sonra burada hava filtresi. Bu da İbrahim Usta. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yağ filtresi boş takıyoruz. Oradan evet arkadaşlar, yağ filtresini takıyoruz. Yağ filtresi o bölümde oluyor arkadaşlar. Evet, boş marka arkadaşlar. Filtremizi çıkar diyor. Gördüğünüz şekilde boş marka. Evet, filtremiz oturmadı. İbrahim su oturtamadı. Yağ standımızdan arkadaşlar Mercedes'e uyumlu olan enerji yağ motor markamızı seçiyoruz. Mercedes onayı da var bunda. Bu şekilde standımızı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet. Motor yağını koyuyoruz. Arkadaşlar, bu yağın sahteleri var, dikkatli olun. Yavaş. Kaldır biraz onu. Yağını kontrol et, bezle sil. Yağımızı koyduktan sonra bezle siliyoruz güzelce. 4 litre koyduktan sonra bir daha kontrol et. Tak onu yerine. Kayışlar ve antifriz sıvılarını kontrol ediyoruz. Çek onu. Evet, motor yağımız biraz daha istiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, yağ koyduktan sonra aracımızı çalıştıracağız. Koy oğlum, yağ koydun mu? Çek. Çalıştır. Arabamızın yağını koyduktan sonra çalıştır. Bas.
Evet arkadaşlar, motor temizliği yapacağız şimdi Mercedes'e. Sonra aracı durdur bizi. Bizi izliyoruz. Evet arkadaşlar, Mercedes C180'in bakımını yaptık. Motor yağını, yağ filtresini, hava filtresini, ekstradan motoru yıkadık. Motorumuzu görüyorsunuz, şeklini güzelce. Evet arkadaşlar, Mercedes'imizi gördünüz. Tertemiz şekilde yaptık. Sahibine güle güle kullansın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.